Good morning, madzi kubanji konse kumene muli. Tipasane pano update. America yasasantha Iran. Iran yabwezera. Okay. Zimene zachitika usiku omwewo. Kumano nanga chachitika nchani. Chifukwa chani zimene zachitika. Okay. Tinali pa Japan ziti Iran inagwira pena pa guess right? Like ndi America inali ndi option imodzi. Timva inali ndi ma option awiri. Okay? Timva ndifuna nkhani timvetse bwino. Kuna kuti tikamapeleka ma update mumvetse bwino chomwe chitika. So panali chipoti Iran yagwira. Okay? Ndino usiya America. Wait, tikambirane. Yeah. America, tabo tasiya kaibe na ugirapa. Okay? Yeah, inasindisia. Zibino kubangazo. Mavuvu usiya. Ndokuti. Okay, dia nikai, tikambirane. Nde. Nkani yambira bena ba. So anyway, America inali ndi ma options away. It's either kupitiliza mapanga mavuvu kuti acha afinye kwambiri. Kapena boya ibwerere kana kwa ajawarani asiya. Pamene ndiche chizika nchani. Nakuza option bena beka katena yake mbuyomo kuti it's either America ipitilira kapena Iran ibwerera mbuyo. Kuti pamene akugira pacha. Pena ugira bacha. Pakalenga kuti pakali nditsogolo pamene pacha kuti pagwiridwa kwambiri kapena pasiyidwa. Zonsezo zine mmoja mwa Americans. Trump anakasankhauka kuti amene zilimo. So Trump analipoti okay tisaina diru diganikaye tisaina diru. Pepa chapo sasa kuti agwidwa bali. Ngati tukamba apa ndi apa Strait of Hormuz. So anyway, papachitika titina tema strike chani tazifukwa zina ndino pachichitika apandichi a Trump analemba message dzulo yona kuti Iran yachedwa kupanga sign deal kupanga negotiate ndiye kuti ma delays amene apangawo kuchedwa omwe apangawo alipira. They will pay a heavy price to apanga attack. Amva kuningina amenewa. Yeah, anankha zimene zonso after rafisilaso ndiye atolankhaniso anabwerizaso. Komanso kuphatikizapo anayikaso chifukwa chinaso kuno kuti tungowonjezeranso ma additional strike. Okay? Taphanyaso kachikenaso powonjezeranso ngati kubwezeraso defense yokhuzana ndi helicopter dikweseraija. You posted this morning about Iran. You said that they've taken too long to get to a deal. I want to make sure I quote you correctly. You said that now they will have to pay the price. Yeah. What did you mean by that specifically? Well, we're going to be attacking them very hard. Resuming bombing? Yeah, well, we are. Based on the helicopter, I guess we have the right to do that. You know, they shot down a very incredible, actually an incredible machine. And at first they said they didn't do it. Then they admitted they did. It was sort of easy because we have the bomb. We actually have the bomb. Got very lucky that bomb didn't explode. That bomb was lodged in the helicopter. It didn't explode. It was on fire, but it didn't explode. Kuphulitsa madzi tinaphulisira kuti fana anaphulitsa madzi. Anyway, panalibe video nthawi ija pano video taipeza yafika so pano video imene timakamba zokhuza ndi madzi kuti reservoir ngati tankala yako kwa biwi kweli ya 3 kuchoma simuona madzi kora body kucha. Yes, madzi amene ajawo aphulitsa mwana kuchako so zabanga affect anthu 20,000 people mudzi umenewo. Anthu oti osalaka sasitikali ndi anthu omudzi. Madzi awo sakugwira. Sakutuluka. So ma Americans are put this. Simungazive nkhani zimenezi kuma news zakhuza za America chanchanu za chifoni nchido nyasa nchido oyipa nchido wankhanza nchido phwanya ufulu umene iwo ufulu amalimbikitsa uja ndi apa kuti azilengeza nkhani zimenezo sasa sangalengeze yayi koma video ndimene. So tili basi tikubwelera apa. Okay? Apa.
a Trump abweza Pete Hegseth, Secretary of War, na yeso yankhulaso kuti a Trump aluza kuti usiku ulikukhala kuti chani timenya Irani. Okay. Good afternoon, everybody. It's good to be here at U.S. Central Command. Admiral Cooper, the commander of CENTCOM, was going to be here with me. We just got done with detailed briefings, but of course he is busy because CENTCOM, Central Command, will be busy tonight because President Trump said we will be hitting Iran hard, and we will be. So meaning kuna kuti ndofuna mutibwere pachapa wi afinya pacha ndeti pacha Trump sana ganizo bwela mbuye yayi ngakhale kuti tisaine tikambirane kuti apa pati musiye aganizo kuti zimene zazo akuti zikuchedwa akuti kuchedwesa ndi Iran. Anyway azisiya ende aganizo zopitiriza. So pamene pacha chingachitika njani. Okay, apita ku Iran aphulitsa. Okay, Iran yabwezera. Okay, yabwezera ngai sina chedweso yayi. Kuwait, Bahrain, Jordan mabeza amino komanso ma GCC countries ena ma Gulf countries ena ama Arab side akupanga report kuti akupanga intercept akuwakha mabomba. Okay, akuwakha yani mabomba ochoka ku dziko la Iran ngati kubwezera. So now pali zifukwa ziwiri zimene a Trump abangira ma strike amenyera dziko la Iran. Chifukwa choyamba akuti afuna akhangati akubwezeretsa akhangati akuonjezerapo defense akuonjezera kubwezera kumene agwesera ndege yawo ija kubwezera kwa anabwezera kuti sukuna wadire ndamafuna the additional onjezereponso. Number 2, Iran ikuchedwa kupanga chani kupanga sign at the deal kupanga ma negotiations. Koma asanapange zimene zazo a Trump samadziwa kuti apa it's either atifinya kwambiri atifinya paja kapena mwina basi taopyeza kuti basi kuti like kuti saina ti kumenya munthu uja kana kuti muna asiyapo koma ayi zimene zomwe Trump anaganiza kuti mwina tikapasa ma strike apa mwina abwera ku deal mwina abwera ku saina deal komano zimene amadikira Trump zimenezo mwina tikayimenya kwambiri Iran isaina deal. Okay, kapena mwina si saina deal. Chabwino a Trump polingalira kuti mwa wake zinthu zitokhala wesi ananena kuti apeke bodza. Temvana pamene ananena kuti apeke chibodza pamene chipeka Trump nchonena kuti akuluakulu simmadziwa ndikuze njisisi ifeyo America tabajane taba mafuta ku Iran timadusa na pa Strait of Hormuz paja usiku nangasalibe marada alibe chani panthu ponende pachonchi ala madusa mafuta ukakwabe kulibe dziko la Iran arama aba we are taking the oils kumende kuti kuba iwo akutaba aba mafuta ma hundreds ma gallons ma millions araba mafuta ambiri amenalo mu America. Inflation to come down between now. Oh, when the war is over? Yes. It's coming down. I know you can't. It's going to come down like a rock. And again, we're taking out millions, which I'm just announcing today for the first time. But we've been taking out millions of barrels of oil. Millions of barrels. Every night we took out oil. But now I'm going to tell you because they just figured it out. So now that they figured it out, I can tell you. It was very hard for me. I wanted to say it so badly, but I didn't want to ruin it, but it was very hard. But millions of barrels of oil has come out. And that's why it's at $85, $90 a barrel instead of $250. But we have the greatest military in the world, the toughest military in the world, just the best in every way. Nobody even close. There's no military that's even close. I rebuilt it during my first term. I'm using it now. When this conflict is over, Todd said, please go into conflict, right, as opposed to the word war. He didn't like the word war, but it's sort of a conflict. It's a military operation. When it's over, you will see oil drop to where it was before. Anyway, bonza lemene ni completely bonza, okay? Mjoba senso ni maomboniso. Koma bonza lemene analipeka chifukwa chani? Analipeka chifukwa kuti
mafuta kwa America akwera. Mafuta kwa America akwera kwambiri. You understand? So kukwera kwa mafuta kwa America amafuna akhanga kuti apange manipulate abusitsensika awuze kuti mafuta alipo kwambiri kwa ngasi supply demand and supply zinthu zikachuluka zimachipa zikamasowa zimadula. Yeah, I mean it's a law. Yeah, ku business. I mean particular basi tilindi law imeneyo ndithu. It's a rule. Ne Trump ndikauza anthu kuti mafuta tilindi ma millions mafuta ndikuti mafuta atsika. Pressure ine imene Trump akulandira kwambiri ndiyokhuza ndiyani ndi mafuta omwewo. Even asanapange strike dzulo anafunsira pafunso kuti akwene mafuta koma atsika. Trump anena kuti ya mafuta tokusadandaula nkhondo ikangotha atsika chifukwa taba yani taba mafuta. Chabwino. Actually it's like mwinazo. Ndikuti one awonza kai ku America kwawo kuti zikhale ngati kuli bwino kai osadandaula you know. Kenako anyamukano. Akapanga strike Irani kuti Irani sabweziraso. Koma mmene nakambira mucho kuti apa pacha agwira pacha. It's either pamasuka kapena afinyeso kwambiri. Wakadalipa Irani yango nina kuti tatseka pa Strait of Hormuz tatseka total closure tatsekerato mene pacha. Yeah, right now the latest we have is a statement reported on IRIB on their X account saying that Iran's central military headquarters have decided that from this hour the Strait of Hormuz is completely closed and any ship that tries to pass through it will be targeted. So that's the latest development from the Iranian side. The Americans thinking that they are going to force Iranians to sign a deal or to leave the Strait of Hormuz is being met by these acts of defiance from the Iranian side, and the Iranian politicians and military leaders are saying that these actions by the Americans are going only to make the possibility of signing a peace far and almost impossible at the moment. So at Trump the more akupitabe ndoti wafinyabe kwambiri. So Iran ikugwisa ntchito pamene papa kuti uyuyu asiye mavuvu akewo. Chabwino iwe ndo nkulu iwe chimene wendi superpower chabwino. Forget about superman. Okay? Koma iweyo ife ndipenda pake togwira pa Strait of Hormuz. Tempana bene baba. Icho ulinzi ndachanje ndimanyukira koma ife abata abasitisiya. Tikangosiya baba ife tikakata. Koma ababa sitisiya. So Iran ikugwisa ntchito njira strategy. Akuyuza strategy njira. Okay? Kuti nkhondo imwe amenyedwa ndi njira yomwe. Ndi mafuta pene akweraso kwambiri. Ukwatati pressure yakwera. Tipange bwanji baba yakata. From CENTCOM. To this conversation now. He's with us from Washington, D.C. So, Rory, CENTCOM has released some details about this operation, which it says is now finished. But the president has been speaking to U.S. media as well. What are we hearing from the U.S.? Yeah, the operation's over for now. At least that's what CENTCOM has said. They gave a rough list of the types of targets that they had been going after. They said that they were going after surveillance sites, they were going after air defenses, they were going after communication systems, and it was the Navy, it was the Air Force, and it was the Marines that were taking part in these attacks. They say that the targets they were striking, they were taking out because, as CENTCOM put it, they were posing a threat to US forces in the region and also to commercial shipping. So essentially, CENTCOM is
painting this as a self-defense operation. Now, that is different to the language that we're hearing from the political leadership, from Donald Trump and from Pete Hegseth. Donald Trump described these attacks to Fox News when he was talking to them earlier as vicious and violent. He said that if Tehran didn't come back to the negotiating table and agree to a peace deal, that there would be more such attacks. CENTCOM kwambiri akuti ifetu basa baba mastrike aku Irani ifeyo basi tamaliza basi. Okay, tamaliza mimi baba tamaliza basi tamaliza. Akunya akuti basa maliza tu. Ndiye fosa nkomate mastrike amabanga abawa mastrike amabanga abawa apindula chani. By the way, US intelligence ikutsutsana yokha pankhani khuza ndi zida za Iran akuti ine kuti aya Trump akuti ayi ndi 20%, ena akuti ayi zida nazo ndi 20%, ena akuti 70%. Koma no nkhani ndina kuti Iran ikashoshedwa ikumabwezera. Resulting in retaliatory strikes by the Iranians. The Revolutionary Guards IRGC came out with a statement saying that at least 18 targets have been hit across the region in 3 countries of Kuwait, Bahrain, and Jordan, in which the US bases are located, and also they're talking about their intention to continue as long as the American strikes continue to target the Iranian territory is about. That's all. Ndiye nkhondo achitika dzulo ukuphu basi kwambiri kutsekaso kwambiri pa Strait of Hormuz pacha tsekaso kwambiri pacha bula baja bamkhandira udusa ulonje. Anyway, ndakuza ndi upasa nombone kuti nkhani iyo ndi abodza amene amana ma Trump kuti ayi pa Strait of Hormuz pacha taba mafuta akuzokuchoka ku dziko la Iran chani. Wamkulu office wa Trump amene kudziwa chino chilichonse chimene chikuchitika anafunsira akule a Trump akuti aba mafuta nzona anakankha kuzemba funso kumazemba funso lero hayi ife tikumayisesa kuti panthu pachapo tayankha funso a Trump aba mafuta ku Iran ma millions ma gallons ayi bine pachapo sitikumvana akulu tayankhani funso Trump aba mafuta ku Iran ndani nakamba chilungamo kuti ine sindikuziwa nkhaniyo ndani apo yachani audio ya Trump kena kwanena kuti basi ine mungozisiya. Actually anangoyankhula it's like anangoyankhula okay it's like okay nakwesa chiro mori Trump anangoyankhula sokuti muzitengere yayi anangoyankhula. That the United States was taking millions of barrels of gasoline from Iran in the Strait of Hormuz? We are preventing the flow of Iranian oil through the Strait of Hormuz. That is not the question that I just asked you. Were you aware that the United States has been taking millions of gallons of oil from the Strait of Hormuz? Just not sure taking is the right word. We're preventing Absolutely. the flow of it. Well, thank you. Mr. Chair, if I may, can I play some audio from some comments that President Trump made in the Oval Office? Okay. The numbers were great. I don't think we've heard this. I love the inflation. You know why? Because as soon as this war is over, I can say it now. Something you didn't know. We've been taking out Let's suspend millions that, of barrels please. of oil. Nobody knows it. You know who doesn't know about it? Iran until right now. Mr. Secretary, it seems like you didn't know about this either. So why would the United States be taking out millions of barrels of oil from Iran?
Well, it's essential that we prevent oil sales from generating revenue for Iran to spend to develop nuclear weapons and oppress their Mr. Secretary, people. I understand this might be an uncomfortable line of questioning and you don't want to do it, but you are not answering my question. So I'm going to ask you again, and I'm going to hope that you will answer it honestly. Did you know that the United States was taking millions of gallons of oil from Iran? I'm unaware. So do you think that the president is lying based on the audio that you just heard? And I will send it to you in case you say you didn't hear it. Oh, no, I do not think the president's lying. I think the president's talking casually about our efforts to stop the flow of Iranian oil, and war we're is stopping those casual? tankers Do you from think flowing. that it is appropriate to talk casually about war? Sonza kuona kuti a Trump zonse zimene amakamba zinzene zaboza amangofuna kupanga manipulate nsika kuti mafuta akhangala atsika. By the way, ngakhale zonse tikutero kuti ku America nsika mafuta bla bla A B C D koma zapezekabe kuona zoti okay a Trump mbiyo manatuza ife kuti pa Strait of Hormuz alibe napo ntchito sibabanga affect iya chifukwa iwo mafuta na iwo ndi anu ake mafuta. Ndene mfati tufusane mafuso. Nchifukwa chani? Mafuta akakwera ku America. Mafuta akavuta. A Trump akafusidwa kuti akulu mafuta atsika liti. Nchifukwa chani? A Trump akumene kuti tikasaina deal akatsekula pa Strait of Hormuz mafuta atsika. Chifukwa chani? Chifukwa kuti pa Strait of Hormuz pacha pakwapanga affect so kwambiri. Iwalani, that's why tumanina vanhu musamakhulupirire Trump. Na dada wamenya kusona aliyese ababa amenye kwambiri ababa amenye kwambiri ababa sifaba nezinto zikheza vurala kwambiri. Guys, thank you so much. Malaya cameras.